andizuba sabulisa andizuba senza nenye into ixesha liphelile utata umphathi inkqubo naye andizumbulisa ngoba ixesha liphelile umyeni kaAndi lona bazelwe babini uAndi uzelwe notata uzala mna babantwana behobe bolikhumbula abantu bolusaba lasibihoba lizali bena abantwana abadlule esithathwini umfana nentombazana kwaMzobotshe basithathela kuzinyo bulala wethu bobabini ababantu bazela abantwana abayi-21 umfo wabo lona uzela abantwana abayi-11 yena wafika wazala 10 waMzobotshe licebo likaThixo ke elo elibe kuthiwe uThixo uyababiyela abantu bakhe so obuzinyo bulala bakhe kwakuthi naxa begula benotata ndiyaqikelela into yoba umakhulu notamkhulu babengalani kuba bebefuna abantwana babephilile. Mna ke ndimo omdala kulo mfu wabo yena wakhe umntwana omdala akasekho umphumulo wakhe umphefumulo wakhe ulale ngoxolo khumalo. Umyeni kaAndi lona endizothetha ngaye weyena ebengathethi kodwa izinto ebezenza bedlula abantu abathethayo. Ndimkhumbula bendidla ukuza apha no second born kaAndi usizakele sisebancane ngiqala umazi phaa ko-1990 umazi kakuhle utata lona bendiye ndimkhaphe usizakele xa sizapha ndikhombe phaa esihlahleni sesi-orange bendivama uze ebusika apho kho amadumbe nama-orange utata beyaye ngokwakhe asikhelele lama-orange azinike kube mnandi kulo kube yilona ndingakwazi ke mna ukuthetha naye kodwa ndimbone uba lo tata lo utata onwabileyo. Akathanga ke umkhwe wakhe nosibari wakhe kuba sebengasekho afika ungena phaa ekhaya ungena amenhla abakhwenyana bakhoyo ebesahloniphile ebesengulaa mkhwenyane katata omkhulu. So akangathi ngonxaba usibari wakhe notata bengasekho asidelele akayenzanga loo nto. Ndiyacela kutata lo ube lapha ungathi undivile kuba bendifuna ukuya kakhulu phaa kuvumile into yokuba njengoba sendishiyile uAndi kuzinyo bulala kum into ekenzeka yabuhlungu phaa kuye iba buhlungu kakhulu kum. Andifuni uAndi apha emzini wakhe aze athi ngokuhamba kukatata azive ungasemnandanga. Ndifuna uAndi uqhubeke kube mnandi emzini wakhe ahlale njengoba utata benikhulisile wanifundisa. Ndiyazazi izindlu ezilapha kwaAndi njengoba utata benifundisile zakhiwe nini nithenge material kuphela niyazakhela aninangxana afunde nesikolo. So ndifuna ke uqhubeke kume ngolo hlobo ndingavi noba ndithule niyazi le nto noba ndithule kodwa uba ndivile bikhona ingxaki enzekile uAndi apha nindazi ubana kum akumnandanga ndithule ndinjalo. Ndibulela mphathi inkqubo. Enkosi tata masiphakamise komkhulu noceba abantu abakwethu. Ahamashati aphelele Sisukuma isafona tilambele tirusiwe hapundinga hapundingaya hapundingaya
Program Director isifundisi sonke esikwelikhaya la Mzo-Bee izihlobo nezelamani zelikhaya ikomkhulu abahlali balengingqi yaseWard 15 nabasuka kwezinye indawo othishala abakhoyo naye wonke ubani okhona kwelikhaya ndiyanibulisa ngegama lenkosi. Amen. Yake yafuna ukuxabanisa ke program director lento yegama lenkosi xa yayithethwa yenye indoda kwenye indawo kubonakala kule ndawo kwazi into bani inkosi inye lo mfo akafuna ukuthi ngegama lenkosi ufuna ukuthi ngegama likalusapho kuba naku enkosi engulusapho tabi yaxabanisa ke lento uyosixolela ke mphathi inkqubo ngenxeni yobana kudala sinyamezele abantu bethetha bezitika now xa sokufikele ixesha kuyabonakala uba ibhanozi yabatshiya abantu kanti nathi siyarhalela uthetha ngotata lo because besiphila naye apha ekuhlaleni ndenzela uba ke tatam uyazi into yoba ukwasithinda uyohamba apha kwangutyana ubhatele inkomo kodwa ke sizawuzama into yobana sibe bafutshane. Silapha ke bazali egameni likamasipalati waseWinnie Madikizela Mandela. Andihamba ndedwa ke ndihamba nosisi onguward committee wale ndawo lolapha ecakwam ogqokile ihet entle ongakathathwa kodwa emhle njalo. Then apha ecani kwakhe ndihamba notata ongusekela sihlalo we-African National Congress kule branch. Sizothi kwikhaya la Mzo-Bee akuhlangalo ngehliyo nakwabani kunje. Inyaniso into yobana sifike kamanda xa kuzoqala inkonzo utata ebechumayela uwathethe wonke ukuqinisekisa into yobana usishiya singabantwana bakamadala singabantu balengingqi noko somwabile. Akukho lula ke bazali okanye abantwana belikhaya ukutshiya intloko yekhaya, kodwa nina niyena nelakha yokubana utata engakwazi uthethe ndikhulisa nangala madoda nengawo, because asizoyibalekela bantu abalapha into yoba kukhona abantu ababaloweyo nguThixo bayakwazi uthetha bayakwazi ukuva banengqondo, kodwa indlela abaqhuba ngayo nabakhulisa ngayo abantwana ayibonakali incedisi. Yinyaniso into yobana xa ungena apha eMthatha khona abantwana abagcwele pha ekuthiwa ngamaphara xa bebizwa. Xa usondela umamela into yobana kwenzeke ntoni, zalwa bengakwazi uthetha kwaba bantwana abazalwa bengakwazi ukuva, nokokubana zikakabikho ziyankqubo zikarhulumente zokuqinisekisa into yobana kuba khona esi sikolo somntwana ongevayo somntwana angoboniyo kaWard 15. Now siyafuna kukuthi into yobana nangona kunjalo egameni likarhulumente silahlekelwe xa kulahleka amadoda afana nala athi kukhona indawo angakwazi uzihamba, athi kukhona izinto angakwazi uzenza, kodwa aqinisekisa into yobana ayabagruma abantwana kange babhongozeke, kodwa batshile into yobana bangotishana abaphuma kwesi sandla. Ithetha ukuthi nawe mzali usengenza kwenzeke kweliya khaya lakho. Sizothi ke akuhlangalo ngehliyo mkhululeni utata ahambe. Ndizovala ke ngento ethi mphathi inkqubo, sililizwe apha lase-South Africa ekulilizwe ekudala liphila phantsi kwezandla zamanye amazwe. Siyayazi mos into yobana xa umamele izinto ze-BRICS kuyabonakala into yobana upresident weli lizwe uyagxekwa ngelithi ebifanuba wenze ngalo myalelo wabanye abantu kuthiwa mos upresident uPutin xa isize South Africa makabantu. Siyavumelana, kodwa ke mphathi inkqubo siyafuna ukuyisho into ethi kaloku abantu mabangafuni senze into ethandwa ngabo, because thina nookhokho bethu bayayazi into yobana sivelaphi. Ndingayithetha ke kwenye indawo
kodwa yona upresident welilizwe usimele kakuhle xa esithi uyathetha noPutin into yobana makangeze South Africa. Watsho futhi uPutin into yoba izinto ebesizifumana singalamazwe aseAfrika sizawuqhubekeka sizifumana. Okubana kodwa masimbophe ithethe ukuthi la mafutha esiwathenga nge-250 besingawathenga nge-7,000. Now zezo zinto kuyabaluleka ke into yobana xa sidibene ngohlobo masimane sigqitha mphathi nkqubo, kodwa sizanga kulonto sizothi khululana utata hambe sikhumbuze nje into ethi lo nyaka ozayo kuzoba kuzi-elections. Ndithetha kamandi andibizanga gama le-political party mphathi nkqubo. Siyacela into okokubana wonke ubani onelungelo lovota makahamba ekwisitishi sakhe ayobhalisela uvota xa sele sokuvuliwe. Okwa kaloku nje kuthiwa ninani nezifoni zinhle sanuzisebenzisa ukuthuka abantu ko-Facebook, ko-WhatsApp, koko ngenani pha nehlisa ulayini lo wokuya eKristo niyobhalisela ukuvota. Andithanga hambani niyobhalisela ukuvotela i-ANC le yam, hambi uyobhalisela uvota uvotele le party yakho uyithandayo. Enkosi. Nibulisile ndizulehlulahlula ngokwezitulo zenu ngoba sesawubonakala uba ixesha selilibi kakhulu. Silikomkhulu ke lamangutyala sithunyiwe inkosi into ethi masizobonga wonke umuntu olapha ekhaya noba kusazobongwa kona, kodwa ikomkhulu lona mali ithathe igqatho layo ukuze ubani nobani ahambe esazi into ethi uthandiwe likomkhulu kuba azosingqonga kweli khaya likakhehle. Sebulela kakhulu ke ngokhehle kakho nto siyaziyo, sibancane kakhulu usikhulisile nathi ukuba futhi ngokubakho kwethu apha phambi kwakhe inoba ungasithi esithetha ubunyane ngaye masisithi asimazi esiya komkhulu ngoba singabantwana. Okokubana beungabantu abancane abadala ngokuthi hayi okanye bayixoka aba sithetha inyani thina ngokhehle ukhehle besitenayo kukuhle kungekho nto. Enkosi. Uceba uyoyika wakundinika le nto. Hasi uyoyika mntobama khonto ndizoyithetha into nayo. Sithi phaya kuthi bawumongameli sijonge ngosikhethayo, sikhetha umuntu ongathethi kakhulu. Siphinde sijonge umuntu ongafundanga kakhulu. Sikhetha abantu abanjalo phaya kweyethu indawo ngoba kukho into angakakanga ichaphazele apha. Apha xa bendihamba bemgwaqweni ndiqaphukela lithaya apha kule miza ndingabona ithephu yamanzi apha. Kodwa ke zinhle nezo uzithethayo ngoba usivule ingqondo uba masivuleke. Phaya ke sesive sikhetha umuntu ongafundanga nongathethi kakhulu afika athi amanzi ayeza ngemini ethile ningandibuze enye into ke hamba ohlala phaya. Sizawucela ke ngoku siyabulela kakhulu kwizithethe ezisuka apha. Kanyanzela mandizibulele zizithethe ezisilawulayo nezisiphetheyo kulo mhlaba sakhe kuwo. Ndizawucela ke ngoku aba bantu kuthiwa imibutho kuthiwa baziculela ke mabezeke. Hayi andisafuna ukuthi bakhawuleze, asixinanga thina. Ndifuna unixelela, yabona thina apha kule paneli lapha etafuleni sizongcwaba apha utata, kodwa eyona nto esiyoyikayo kukulibazisa abantu abasaya kuthi. Thina noba lingatshona ilanga sizonikwa indawo zokulala apha kotata Mzo-Bee ngoba sizongcwaba apha, sizawuhamba singcwabe sagqiba. Xa ndenzela nje abantu abaya kwezinye indawo uba singabalibazisi, sicela ke beze abantu nkosi yam abamibutho uba ikhona imibutho ize ngaphambili khawulezile. Ayiculelwa ke ndla ngothi iyaziculela ikhona Jesudo enkosini yengabalu
ngcwele zodwa ukuhlala ngcwele uhlala ngcwele zodwa ukuhlala ngekuhlala ngcwele zodwa ukuhlala ngcwele uhlala ngcwele zodwa ukuhlala Iza uthusezantsi iza siyahamba ngoku ndifuna ukunemongameli okanye uyothetha ezantsi bondasika ndovuse yantloko ndothatha yantloko ndiyibeke ecaleni ulini mbiza ubhabhu abezini kanti uthi uyeze kuthi uyenyuka ndanokuvelaphi kuthi uyenyuka oh hayi ke uyasikhulula uthi tata umongameli uyothetha phaa izantsi ngoba usebhizi phaa izantsi ithethe ukuthi ke loo nto sifikelele ekubeni ngoku wonke lo msebenzi bendiwenza apha uphelile akekho umuntu ofuna ungiqasha uthi apha uvice ndingalinge ndisuka apha nyathi ndingabulelanga abantu ebesebenza nabebusuku oh abantu ebesebenza naye ebusuku uthi mandibabulela abo bantu
bayenzile into man. Bayenzile into. Xa kuphela ke ngoku masicela umbuleli kwenzela uba sizawuhamba sibheke ezantsi azobulela le yenziweyo into apha umbuleli ke ubhaliwe wena ulibele ngumona thina sikhonza inkosi wena ulibele ngumona thina sikhonza madoda thina sikhonza inkosi hayi ngeke alolu lolu ndidlatileyo andizuva kwangane ngamdlatana obheka xa lisithi bamise ndiyanimisa Ndibulela kakhulu ukuthola elixesha loba ngiyalithole ngeze lombulelo kodwa kapha ndizoqala khona ndizoqala kwinkonzo besinayo ebusuku sifuna ukuzibulalela thina bakwaMzobotshe kule nkonzo yasebusuku asifuna ukubulelelwa siyakuva nje usithi ngicela uthe uvayisi wathi sifuna ukuzibongela sibulela kakhulu inkonzo yasebusuku inkonzo yasebusuku isho sikhumbuza into ithile apha besingasawazi umlilo sizinto ezinqabelayo ngenxa yalobhubhane bokwakhona ke kweqala ithi ke lento bangasekho njoba kuhlangana kwezinye iqembu sibonga kakhulu ke kwinkonzo yasebusuku inkonzo yasebusuku isho yasihlangula isitheni ukuthi bakwaMzobotshe sonwabile kusapho lakwaMzobotshe siyabulela ke sibonga kakhulu sibamba kasibili kwinkonzo yasebusuku sibuye ngosize kwilana namhlanje inkonzo namhlanje ndiqale kwababa abakhulu abaphethe inkonzo ndicele futhi ndibonge bomama ndibonge kubafowethu nodadewethu nabantwana abancane ngegama lenkosi Yesu Kristu amen ndibuye futhi ke ngoku ndibonge bomama abathe yathi bikhali intsimbi kwaMzobotshe langene lifele imnyama bagijima bazoba lapha njengoba beselapha ke namhlanje sibonga kakhulu kwabamama ngezandla zosibili siyabulela siphinde sibuye sibonge kwabantu bebeyamakhela indlu yakhe sibonga kakhulu bebengekho lamadoda besakha lendlu besizawuthini nina bakwaMzobotshe siyabulela kakhulu ngendlela ekwenzeke ngayo sothukile bethu ilifele imnyama liyadala ungena bakwaMzobotshe sazi bakwenze njani ngonyaka ophele besikwabo abantu ababili kulo nyaka siyangcwaba futhi so ke ngoku ke silapha ke bantu benkosi ndibulela ke wonke umuntu obethe wakhona apha kula masana kwaMzobotshe ngegama lenkosi siyabulela ke abantu abakhulu lonke ke ngoku siyanibulela umuntu esingasambulela siyabulela Program Director isifundisi umkhosi waThixo wonke uphela ngiyabulisa leli gama lenkosi uJesu Kristu amen incinana ke endizoyenza apha ke bekuthiwe kucelwe umbuleli but nina nibona times 3 which means sizama ukuzalisekisa elagama lithi ndiswele imilomo eliwaka yokubulela siliwa ke nje basime apha akhonto ikangako nami endizoyidlulisa
kuphela nje ndisumela ukubulela izihlobo zelikhaya. Sinesibongo esakuntunge esenze inxaso phakathi kwelikhaya yayimpumelelo. Siyabulela ngoba zenzisiwe sibamba ngasibini. Sinesibongo sasemambuthumeni esibene inxaso esiyenzileyo phakathi kwekhaya. Siyabulela kakhulu. Sinesibongo sakwaDlamini esithe naso safaka isandla saxhasa kakhulu ngokuwa kwalomtho omkhulu. Siyabulela. Sane sibongo saseMantusini esithe naso sasukuma sofuba uyilo umtho omkhulu bethi saqhobodla inyama sulelo kwamafutha. Naso safaka isandla saxhasa. Siyabulela. Sibamba ngaso sosibini yonke into esenzekile apha endlini. More especially program director behambele enqola ingena driver. Ndiyabulela tata. Ndabe ndikuqeqeqaleni ngethu. Apha ke ngokugqibela sisoshumbela lento ixesha liphelile. Sizocela ukuthi xa sibuya pha ezantsi apho sombeka khona umalume sicele abakhozi bangene kulandle pha ezantsi ekitchen. Bonke ke abanye abantu abathe bakhona phakathi ekhaya sicela babuye baze khona apha etenteni ukuze ke sibonane uba bazawuphuza amanzi kanjani na ekunqaleni wakudala becula. And futhi bendithanda ke ndiphinde ndiyibulela kakhulu indaseyibulele inkonzo yasebusuku. Isho nami ndabhalwa ndaziphinda phinda apha ubhalwe ngalishumi. So sasho nako libhaliwe abaninzi ngabandazi kodwa bandazi abalapha ekuhlaleni umfundisi Mzo-Bee lo uthethayo. Ngibini. Uxolo kancane nako ugqibela tata. Ogqibela sinenkonzo elike ezoba pha ezantsi xa sisuka apha. Enkosi. Indlela esophuma ngayo sizophuma khona apha. Sisho lapha ngokula moto emva kwala moto sehlike siye khona ezantsi. Enkosi tata. Mongameli. Xolo sithandwa sikaThixo. Ke uYehova ubajikeleze labantu bakhe. Uyabagcina kwintwaleko abakuzo. Njengoba sesithili ndawuthethiswa naku-MCO xa ndingayinikezelanga le bhatyi. Cela bazalwane bam le bhatyi ayizutshiswa. Sicela bazalwane bam makeze nje umuntu ozothatha nje kweli khala kwaMzo-Bee. uYehova uyabajikeleza abantu bakhe madodana. Ndambona bejikeleza abantu bakhe ngexesha uStefan bazalwane bam equlutywa ngamatye. Ndinikeza le bhatyi waqulutywa ngamatye uStefan kodwa into endixakayo khangajame kwiintshaba zakhe. Uye yena wajama kuThixo kamente ngicela kaThixo uyabajikeleza abantu. Nantsi ibhatyi ebevukuza ngayo utata walapha ekhaya. Sicela ukuyishiya kwindodana elapha kamente ngicela kaThixo khona ukuze kamente ngicela kaThixo ibe nentsikelelo. Wabajikeleza abantu bakhe uYehova ngexesha xa ndizohlala phantsi uYehova kamente ngicela kaThixo naye ejikeleziwe iintshaba zakhe zikhona ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Hayi vice. Uxolo nje kancinci make ndithethe lento uba mongameli. Unyathi lo ubudede. Mongameli walesekethe. Andibule lapha kuwe tata. Ngoku ndinika lo msebenzi. Apha ebusuku sithethe ngamazwi amabini budede. Ilizwi ebeli kuYohane 17 lisithi mna ndikuzukisile ndawenza wonke umsebenzi obundithume wona. Ngoku ndizukise ba sathi mzamo omhle ndiwuzamile uqatso ndifezile. Besithetha kanjalo tata siphocanga umuntu uva kubulelwa nje kuba kuphela besithetha ngolo hlobo ngelizwi likaThixo. Ndifuna ukuthi ke mongameli ngaloo mazwi mandiyibuyisele kuwe tata. Enkosi. Masiphakameni ke sicele bonke abefundisi nabashumayeli bezawukhokhela umzimba ngenxa yexesha sebeliphelile. Ufefenda ulamkela emangcwabeni. Yehova
Nandi kukuvuka ndikubomi okholwayo kumnoba ephile wadawubo osukuba esidawubo mekholwa kumakasekusehahle nandiyazi ukuba mhlawuleli wam uhleli ngokuba wosukeme phezu komhlaba axe sikweni emva kwentozi yam sekubhuthisa umzimba lowo yothi nokwenyameni yam ndimbona uThixo ndiyakumbona ngokwam amehlo ama kumkhangela ingathi yewumbi asizanga nanto kusemhlabeni kusekuhleni oba singephumi nanto kanjalo Yehova benika ngehova ophuthileyo igama likaYehova mandidunyiswe linjani lapho Masivume iculo ishumi nesibhozo sicela umfundisi uSonsele athandaze xa liphela Thixo lilanga lethu lilanga lethu uyakhanya phezu kwethunga Loise nelikanyana nelikamoya oyingcwele amen Thixo sikuzithathu emnye Thixo oyinzulu noyimfihlakalo nini wezinto zonke sondela kuwe nanjengoThixo emalanga sizotha simbonanga uThixo onjengawe kunjalo nje asimbonanga uThixo ofana nawe athi wena unguThixo ogqibeleleyo Thixo wethu onamandla silapha ke Nkosi kulendlu yesicaka sakho yokugqibela ngoba Thixo wethu onamandla sizombeka
ukuze Thixo wethu onamandla ezolinda kuze kuthi xa kukhala ixilongo Thixo wethu bonke inkosi abakholwayo bavuke bakukhawulele Thixo wethu onamandla sizombeka lobawo kule ndawo siyakumema ke Nkosi nanjengoThixo bangena mzali wethu uhlale Nkosi umgcinile kule ndawo yenze Nkosi le ndawo ibiyelwe nguwe ukuze Thixo wethu onamandla nemimoya kaSathane ngendawo ingabi nako Thixo wethu ukugquba kule ndawo sifafaza ke Nkosi igama lakho sifafaza igazi lakho elinamandla elathi lakuphalala emnqamlezweni thina Nkosi sahlanjwa izono zethu silapha ke Nkosi sizothi gcina nasi isicaka sakho ebesihamba sifudula endleleni sisithi siyakuvuma okubunga uThixo Thixo wethu onamandla esihambileyo apha endleleni zikhona izinto safunga sangajiki Thixo wethu onamandla masihlale ke kule ndawo silinde imini Thixo wethu onamandla apho uyoza Nkosi ulilande ibandla lakho naye Nkosi azabe kwelo nani Thixo wethu onamandla elizawuvuka likukhawulele nanjengoThixo siyayisikelela le ndawo egameni nasegazini lika Yesu Kristu waseNazaretha ngoku nangonaphakade amen. Masicele ke sihlisele umzimba. Uyakholisa yena losizi uyavela kandule unqanyulwa njengembali uyabaleka njengokungathi sisithunzi angaze ahlale enhlalweni yenye phakathi kokudliwa kobomi sikwasekufeni sesiyakufuna usizo kubani na kuphela sifuna kuwe Nkosi oziqumbelayo izono zethu ngokufanelekileyo kodwa Nkosi Thixo bungcwele buphezulu kwembalisi osenamandla onke msindiso netahwe elikhulu ungasilahlele ezinhlungwini zokufa okungunaphakade wena Nkosi uyazazi imfihlakalo zenhliziyo zethu ungasivincela indlebe zakho zofefesa kuthandaza ze usinyamezele Nkosi ebungcwele buphezulu konke Thixo ngumsindisi onetahwe elikhulu mgwebo ofanelekileyo kunene uzungavuma ukuba sithi nangaziphi inhlungu zokufa siwe kuwe ekupheleni kokudla kwethu ubomi kodwa Nkosi Thixo bungcwele buphezulu kwembaliso osenamandla onke msindiso netahwe elikhulu ungasilahlele ezinhlungwini zokufa okungunaphakade wena Nkosi yazazi imfihlakalo zenhliziyo zethu ungasivincela indlebe zakho zofefesa kuthandaza zesinyamezele Nkosi ebungcwele buphezulu konke Thixo ngusomandla msindiso netahwe elikhulu mgwebo ofanelekileyo kunene bonke ke abefundisi nabashumayeli abanegunya lokufaka ihlaba emabandleni abo abasikiweyo kwe kumabandla abo bangasondeli sicela ikhaya lisiphe ihlaba Yengoko kukholekile kuThixo namandla onke
ukubiza umke apho umphefumlo womzalwana wethu omkileyo othandekileyo. Siyawufaka umzimba wakhe emhlabeni. Ungumhlaba emhlabeni, uluthuthu eluthuthwini, uluthuli eluthulini. Sinethemba eliqinisekileyo lokuba aba bafele kuKristu bobuya bavuke baye ebomini obungunaphakade ngayo inkosi yethu nomsindisi wethu oya kuguqula lo mzimba onakeleyo ukuze wenziwe ufane nomzimba wakhe onobungcwalisa ngoko kusebenza kwakhe okunamandla ukuzoyisa zonke izinto zibe phansi kwakhe. Ndeva ilizwi livela ezulwini lisithi, vala ukuthi banethamsanqa abafileyo abafele enkosini. Kwakaloku nje ewe utsho umoya ukuze baphumle kuyo imizamo yabo. Nkosi siphathe ngedaha, Nkosi siphathe ngedaha. Baba wethu osezulwini, maliphathe wonke igama lakho, ubungane bakho makufike, intando yakho maye senziwa ezulwini, usibe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, sikholele izono zethu njengoba nathi sikholela Fefe inkosi yethu Yesu Kristu oluvuko nobomi atokhulayo kuyaphile noko ngathi ufile uhlele kholo nguye ngabhubhi ngonaphakade. Siyazigoba sikubongoza bawuba usivuse ekufeni sisono sidle ubomi obulungisa ukuze siphumule kuye emva kobubomi, ukuze sithi kanjalo ngomhla womgqibelo xa bavuka bonke abantu sifunyanwe sikholekile ebusweni bakho. Samkele lo thamsanqa liyakunikwa unyana wakho bobonke abathandekayo nabakoyikayo esithi, izani nina nithandisileyo ngubawo nibudle lifa ubukumkani enibulungiselweyo kwasokusekweni komhlaba. Yenza okuba unofefe, siyakuthandaza ngayo Yesu Kristu umthetheleli nomkhululi wethu. Amen, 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 amen. Masikobeni inhloko sivala amehlo samkela intsikelelo. Fefe lenkosi yethu nguYesu Kristu, uthando lukaThixo nodlelwano lukaMoya Oyingcwele maluhlale luhleli lungabi nakuphela. Ithi ibuye inkosi yethu nguYesu Kristu ngoku ngonaphakade. Amen. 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 Sibe sivuma ke ngelixesha lilungisayo ikhaya. Ithamsanqa elikhulu, ithamsanqa elikhulu, bayo
Sithile ke ngoku kwesi sigaba singena kwesi esilandelayo lokhilo lwelitye. Ndawucela nje into yoba befundisi bangathi basondela bavulela ikhaya ukwenzela into yoba livele. Kwinkonzo yosizi sidlule ngoku kuyo sizawuvuma ke iculo 259. Sicela abantwana abathathu abalungisiweyo likhaya basondele apha ngakum. Sivuma 259 ndingamfundanga. Yeah.
masithandaze kuThixo namandla onke umdali wezulu nehlabathi ohlelela ule maphakadini makubekho kuye uzuko nembeko ulawulo ngamaxesha onke kusemaphakadini awamaphakade. Namhlanje sidibene apha singamadlelana kunye nosapho lakwatatomkhulu Mzobotshe sizokutyhila ilitye lesikhumbuzo somzalwana wethu. Masiqale ke ngosapho lwabakholwayo ngokuvuma umbongo kaMaria. Umphefumlo wam uyayibonga inkosi. Masithandaze, masenze umbulelo kuThixo. Thixo namandla onke mdali wezinto zonke ezisezulwini nezisemhlabeni kwanezisemanzini aphantsi komhlaba. Siyakubulela phakathi kwalo mzi wezihlobo zethu esele zisandulele kweli lizwe lamathunzi amnyama zaya kwele mimoya. Siyakubulela ngobomi bukatatomkhulu Ngenyani Mzobotshe Daniel ngemihla yakhe ephile phakathi kobubomi bethu budlulayo. Siyayikhumbula imihla yovuyo kanti neyenyembezi sisaphila sonke emhlabeni. Sikhumbula imisebenzi yakhe nobulungiseleli bakhe phakathi kwekhaya lethu, ukusondla nokusikhulisa kwakhe unzimeni phakathi kwentswelo nengxaki kunye nenhlungu. Kodwa ngokukhalipho ube nako ukusenza sibe nokuzimela kweli lizwe lokuphambukela. Sikubulela ngokukodwa ngengcingane zolusapho luthe lwabambisana ngalo msebenzi umhle kangakanana wothando yakuhlala ungumbhalo obhaliweyo obalisayo othethayo noshumayelayo nakwizizukulwane ezizayo. Usikelele lo msebenzi kunye nezandla eziwenzileyo uwomeleze uziqinise kwimisebenzi elungileyo. Yandisela abantwana bakhe kwiindawo abathabathe kuzo. Yamkela lo msebenzi eluzukweni lakho wena wadala lo mzali. Oku konke sikucela ngegama likaYesu Kristu inkosi yethu ehleli lawula kunye nawe moyo oyingcwele ngonaphakade. Amen. Masicele bonke ke abefundisi basondele siza kutyhila eli litye. Yalisikelela eli litye limisweyo apha ngothando nenkumbulo novuyo losapho lakwaMzobotshe ukuze ukuma kwalo apha kube indumiso nozuko egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele yalityhila eli litye lesikhumbuzo sikatata Mzobotshe ukuze ukuma kwalo apha kube indumiso kulowo wamdalayo wamnika usapho lunje ukuba nombulelo phambi kobuso bamazulu. Sicele ke lowo ocelweyo likhaya sifundele umbhalo. In loving memory of our father, Ngenyani Mzobotshe Daniel, born in 1939, 10th of October, and died in 1923, 15th of July. Kumla ngoxolo thokozo sohlala sikukhumbula. Amen. Amen. 253 verse yokuqala neyokugqibela. Ezulwini kuwe bawo uyingcelela ezulwini kuwe bawo uluyoloka ezulwini
sithandaze kuThixo isunyana nomoya oyingcwele sinikele indumiso nombongo ngalomsebenzi wenziwe lusapho lakwaMzobotshe ukubonakalisa imvume kuwe wena wabadalela uyise olele kule ndawo. Eli litye lizukisa liphakamise lakho igama lingumbulelo kuwe kanye wena wabadalela lo mzali zabantwana. Mazithi ke zonke intsikelelo ezivele emazulwini ziwe phezu kwabo, makuthi ukusebenza nokubulaleka kwabo kube nomvuzo enhlaleni yabo, bomeleze kwizinto zonke zobubomi, ubandisele kwindawo abathabathe kuzo ukulungiselela lo msebenzi umhle kangakanana wothando, uthi ugqithisele kwezo zobomi. Siyakubulela emazulwini konke oku uThixo nenceba, sikucela ngegama lalowo wafa wabuya wavuka, inkosi yethu kwaUyesu Kristu inkosi yethu ngonaphakade. Amen. Tsulu amen. Amen. Sivalela amehlo samkele intsikelelo ubabalo lenkosi yethu nguYesu Kristu, uthando lwakho Thixo gcise kokuqonda, udlelwano lukamoya oyingcwele maluhlale luhleli kuthi lungabina kuphela. Idibuye inkosi yethu nguYesu Kristu, bathi bonke abantu abakholwayo amen. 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 Sinike ithuba ke kwikhaya ukuba linelizwi elithi lilenze, lingalenza ke ngoku. Masivumeke sicela ifamily ibeke ihlaba. Ewe lowo, ewe lowo, ewe lowo. Goodbye.